Сывлӑх сунатӑп, эфирта Патшалӑх Канашӗ. Пирӗн кӑларӑмра Чӑваш парламенчӗ иртнӗ 37-мӗш черетлӗ сесси пирки каласа парӗ. Халӑха канӑҫсӑрлантаракан чи ҫивӗч ыйтусене мӗнле татса памаллине сӳтсе явӑпӑр. Паян студи хӑни Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов. Юрий Алексеевич, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатпӑр. Юрий Алексеевич, юлашки сессире Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ депутатсен умӗнче министрсен кабинечӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки отчет турӗ. Депутатсене тивӗҫтерчӗ-и вӑл? Чӑнах та, апрелӗн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пирӗн умра, депутатсен умӗнче, Чӑваш Патшалӑх Канашӗ умӗнче отчет туса пачӗ. Ку отчет эп ӑна танлаштарасшӑн депутатсен умӗнче кӑна мар, мӗншӗн тесен пӗтӗм чӑваш халӑхне вӑл пырса тивет. Ҫавӑн пекех ҫак отчет вӑл питӗ уҫӑ пулса иртрӗ. Ҫавӑн пек уҫӑ калаҫу пулса иртрӗ. И ҫавӑн пек, ҫавӑн пек каласшӑн, ҫав вӑхӑтрах республика ертӳҫӗ мӗн туса иртнисене каласа пачӗ. Чӑнах та пирӗн Чӑваш Республикинче 15 ҫулта сахал мар ҫитӗнӳсем, пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ тӗслӗхсем пур. Ҫавӑн пекех туса ҫитерейменнисене те вӑл уҫҫӑн каласа пачӗ. Унта, если калас пулсассӑн, мӗн туса ҫитернинчен, чӑнах та, вот пирӗн агропромышленный сектор вӑйлӑ аталанса пырать халь юлашки кризис тесе каласассӑн та. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр строить тӑвас отрасль республикӑра пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартать. Ҫавӑнпа савӑнмалли те пур. Ну, ҫитменлӗхсем ӑна кӑтартса парчӗ. Ҫав ҫитменлӗхсене пирӗн ҫитес вӑхӑтра ӑна пӗрле ӗҫлесе, пӗрле туса халӑх лайӑхрах пурӑнтӑр тесе ҫак ҫитӗнӳсене, кӑтартусене туса ҫитермелле пирӗн. Бюджет йышӑннӑ чухне тӑкаксемпе тупӑша шайлаштарма, саплаштарма май килчӗ-и? Халӑха хӳтлӗх паракан укҫа-тенкӗ чакмар-и? Чӑнах та ҫак 37-мӗш сессинче эпир бюджета та тепӗр хут пӑхса тухрӑмӑр. Ҫак ҫулталӑк пуҫланнӑ тесессӗн те ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче пирӗн бюджета 2 миллиард ҫурӑ укҫа килсе ҫитни вӑл тупӑш калама тавӑрса памалли мар укҫасем килсе ҫитни вӑл пире тоже савӑнтарать. Ҫав вӑхӑтрах эп каласшӑн, пирӗн вӑл Чӑваш Республики вӑл ял хуҫалӑхӗн республики тесен те юрать. Ҫав вӑхӑтрах 40% пирӗн ялта пурӑнаҫҫӗ. И ҫак килсе ҫитнӗ укҫана, миллиард ытла укҫана эпир ял хуҫалӑхне яма йышӑнтӑмӑр. Ҫавӑн пекех кунта каласа памалла, пирӗн Шупашкарта онкологи центрне строить тунӑ ҫӗре 360 миллиона яхӑн укҫана уйӑрса патӑмӑр. Ытти отрасльне те и кунта каласа памалла, пирӗн ҫул-йӗр тӑвакан фондра халь паянхи кун 3 миллиард ытла укҫа. Мӗншӗн тесен чӑнах та вот пӑхсассӑн ҫулсем япӑхланса карӗҫ хулара та, ялсем хушшинчи ҫулсем. И ҫак укҫа пурри пирӗн ҫул-йӗр фондӗнче чӑнах та пире депутатсене те, республикӑра пурӑнакансене те вӑл савӑнтарать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ иртнӗ ҫул йышӑннӑ саккунсенчен чи пӗлтерӗшли сирӗншӗн хӑшӗ пулчӗ? Вот ку, конечно, питӗ интереслӗ ыйту паратӑр. Кӑна эпир вот хамӑрпа халӑхпа тӗл пулнӑ чухне те ҫавӑн пек ыйтусем параҫҫӗ. Ну, эп каласшӑн, ҫакӑн пек пӗр закон лайӑх та тепӗр закон япӑхрах тесе палӑртасшӑн мар. Мӗншӗн тесен пӗлтӗрхи ҫул эпир сакӑр сесси ирттернӗ пулсан, унта 90 закон йышӑннӑ. Вот ҫак 90 законран хӑшӗ лайӑхраххи, хӑшӗ начартараххи ӑна уйӑрмалла мар. Пӗтӗм пур закон та вӗсем халӑха кирлӗ законсем. Эпир депутатсем лайӑхрах пултӑр тесе, республика малалла аталантӑр тесе ҫак законсене йышӑнатпӑр. Чӑнах та кунта каласа хӑвармалла, закон йышӑннӑ чухне вӑл нумайӑшӗ килет ҫавӑн пек укҫа енчен, нумай законсене укҫапалан ҫирӗплетмелле. Ҫавӑнпа та темле чаплӑ лайӑх закон йышӑнас тесессӗн тепӗр чухне ҫак бюджетра укҫа сахалтараххи, тупӑш сахалтараххи вӑл тоже закон йышӑнма кансӗрлет. Ҫавӑнпа та нумай йышӑннӑ законсем вӗсем пурте кирлӗ законсем. Кирлӗ законсем мӗншӗн тесен республикӑна малалла аталантармашкӑн та. Республика малалла илемлентӗр, хуласем чапланччӑр, ҫул-йӗрӗсе, шкулсем строить тумалли, садиксем строить тумалли законсене йышӑннӑ чухне ҫав законсем вӗсем пурте халӑх валли. Регион парламенчӗсем хатӗрленӗ саккун проекчӗсене Патшалӑх Думи вӑрах пӑхса тухать-и? Пирӗн Патшалӑх Канашӗ хатӗрленӗ сӗнӳсем пур-ши унта? Чӑнах та эпир кашни ҫулах ҫавӑн пек хамӑр тухатпӑр Патшалӑх Думине хамӑр законсемпе. Но кунта каласа хӑвармалла, конечно, вӑл законсене Раҫҫей Думи урлӑ кӑлармашкӑн ҫӑмӑлах мар тесе каласшӑн. Пирӗн ҫавӑн пек пур кашни ҫул ҫулталӑкра икӗ Совет законодателӗ Россия шайӗнче пӗтӗм парламент пуҫлӑхӗсене ертсе Валентина Ивановна Матвиенко и Сергей Евгеньевич Нарышкин ирттереҫҫӗ. Вӑт эп пӗр цифрӑна лайӑх астуса юлтӑм. Регионсенчен килекен законсем Россия шайӗнче паянхи кун 4 процентран ытлашши тухаймаҫҫӗ, пӑхса тухаймаҫҫӗ. Ну, конечно, вӑл пире пӑртак кӑна хумхалантарать, мӗншӗн тесен эпир кунта тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Но ҫав вӑхӑтрах Патшалӑх Думи ҫак законсене пӑхса тухмашкӑн вӑхӑт ҫитермест, тепӗр чухне вӗсене айккине полка ҫине хурас те нумай вӑхӑт хушши выртать вӑл. Но кунта каласа парасшӑн, ҫав вӑхӑтрах пирӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене кунта пирӗнпе пӗрле Чӑваш Патшалӑх Канашӗ депутатсемпе ҫыхӑну тытса лайӑх ӗҫлемелле. Вара ҫавӑн пек ҫыхӑнура кӑна пире кирлӗ именно пирӗн республикӑна вӑл пырса тивекен законсем ҫав Патшалӑх Канаш Думинчен урлӑ тухма пултараҫҫӗ. Юрий Алексеевич, эсир нумаях пулмасть ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Саратов облаҫӗнче пултӑр. Округри парламент ертӳҫисен ларӑвӗ иртрӗ унта. Мӗнлерех ыйтусене пӑхса тухрӑр? Ага, эпир ҫакӑн пек хамӑр Атӑл тӑрӑхӗнчи парламент пуҫлӑхӗсем кашни кварталтах пӗрре тӗл пулса Ҫавӑн пек тӗлпулусем ирттеретпӗр. Вӑл Ассоциация законодатель Приволжского федерального округа тесе калаҫҫӗ вырӑсла. Ҫав канашура эпир ҫакӑн пек пӗтӗм региона хумхантаракан ыйтусене пӑхса тухатпӑр. Вот иртнинче Саратовра 27-мӗш мартра пулса иртрӗ вӑл. Унта эпир ҫавӑн пек промышленной политики не пӑхса тухрӑмӑр. Ҫавӑн пекех семейный политика ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӑмӑр. Семейная политика ыйтӑвӗпе эп те унта тухса калаҫрӑм. Ҫак семейная политика пирӗн Чӑваш Республикинче вӑл лайӑх аталанса пырать тесессӗн те юрать. Тесен кӑна мар, но ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех пур. Кунта вот семья вӑйӗ вӑл вӑйлӑ пулсассӑн пирӗн республика та, патшалӑх та вӑл вӑйлӑ, вӑйлине кӑтартать. Кунта мӗн каласа хӑвармалла? Эпир ҫак семье аталантӑр тесе республикӑра нумай тӑватпӑр. Пӗрремӗш ку вӑл ача ҫуратсан, вот виҫҫӗмӗш ача ҫуратсассӑн ӑна укҫа парасси ҫинчен. Ҫавӑн пекех нумай ҫемьеллӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗ укҫасӑрах уйӑрса парасси. Тата ҫавӑн пек ыйту вӑл нумай регионсенче тӑрать. Мӗнле каламалла, ашшӗ-амӑшсӑр ачасем нумай ача ҫуртӗнче ӳсеҫҫӗ. Вот ҫак кӑтартупа каласассӑн пирӗн Чӑваш Республики вӑл Раҫҫей шайӗнче пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш шутра тӑрать. Чӑнах та пирӗн вӑл кӑтартусем питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен ҫак ача ҫуртӗнчен нумай ҫемье ҫемье илет ҫак ачасене хӑйсем патне усрава. И юлашки вот 3-4 ҫул хушшинче пирӗн ҫакӑн пек ача ҫурчӗ, виҫӗ ача ҫурчӗ хупӑнса. Мӗншӗн тесессӗн 95 процентран ҫак ача ҫуртӗнчен семьена куҫарнӑ тӗслӗх вӑл кӑтарту пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ лайӑх. Но кунта каласа хӑвармалла ҫитменлӗхсем тоже вӗсем пур. Мӗншӗн тесессӗн ҫемьесем вӗсем нумайӑшӗ арпанаҫҫӗ. Арканаҫҫӗ. Арканаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вот эрех ӗҫес енӗпелен наркомани аталанса пырать. Вот ҫак ыйтусем пире паянхи кун, конечно, татса паманлӑх кунта нумай. Вот ҫакӑнпа пирӗн нумай та нумай ӗҫлемелле тата. Юрий Алексеевич, паллӑ ӗнтӗ пирӗн 2016 ҫул суйлав ҫулталӑкӗ. Паллӑ ӗнтӗ ун пек чухне тӗрлӗ партисем хӑйсен ӗҫ-хӗлне вӑйлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн парламентра та вара хӑш-пӗр партисем пушшех вара тепӗр майлӑ мӗнле калас, пӑтранма пуҫларӗҫ. Ну, мӗнле каламалла, мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫакӑ? Вот чӑнах та питӗ хитре те илемлӗ ыйту ку. Кӑна вот ҫав вӑхӑтрах телекуравҫӑсем кам ялан хӑйӗн ӗҫӗпе мала тухса кӑтартусемпе ялан республика малалла аталантӑр тесе тапаҫланакан ҫынсем пӑхса лараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех политикӑра хӑйсене ниҫта хума пӗлмеҫҫӗ темелле, ҫавӑн пек ҫынсем те, наверное, пӑхса лараҫҫӗ. Вот эпӗ ӗмӗрӗпе мӗнле каламалла, хама нихҫан та политик тесе шутламан, и шутламасть та. Эпӗ ялан пулнӑ производственник. И ҫак суйлавҫӑ ҫитнӗ чухне питӗ ҫавӑн пек ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Вот чӑнах та тепӗр чухне шутлап, ҫавӑн чухлӗ литература кӑлараҫҫӗ, хаҫатсем, листовкӑсем. Вот вӑл укҫа ҫине куҫарсан питӗ пысӑк укҫасем. И ҫав хаҫатра питӗ тӗрӗслӗх мар нумай ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, суйлавҫӑсем пирӗн ҫак суйлавран ывӑнса та ҫитес пуль тепӗр чухне. Но чӑнах та суйлавӗ вӑл ҫитет, унтан ниҫта та каймастпӑр эпир. Ҫавӑнпа суйлавҫӑсене каласшӑн, ҫынна пӑхмалла. Вӑл тепри вӑл хӑйӗн ыйтӑвӗсене татса парасшӑн кӑна унта пырать. Тепри вӑл чӑнах та чӑваш халӑхне пулӑшас тесе унта килет. Юрий Алексеевич, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.